好嚟到二零一七年嘅第五条题目呢，就系、是、讲呼吸系统嘅拍你非常之直白嘅题目啦，要我哋简单描述一下一个呼吸嘅动作。 咁今次呼定吸呢，今次系吸氣嚟嘅。咁隔離呢幅圖呢，書本就已經有噶啦，所以都係嗰句啦，温書係非常之重要，但系更加重要嘅呢，係學識抽取翻啲重點去幫我哋呢去解答問題嘅。成條題目啦，考兩樣嘢。第一樣嘢呢，就係、是、有關於呼吸嘅兩大黃金定律，過往都有片咧解説過嘅，今次好快咁解解釋翻啦。第一個黃金定律就係空氣流動呢，係基於氣壓嘅。 界梯，而呢个空气嘅流动系由一个高气压嘅地方流到去一个低气压嘅地方。咁呢个高去低啦，喺吸气同呼气点样体现呢？喺吸气嘅时候啦，喺我哋嘅大气压力就高啲嘅气压，我哋个肺啦，喺我哋嘅胸腔啦，就一个低一啲嘅气压，所以啲空气咧就会冲入我哋个肺。而呼气咧就喺我哋嘅胸腔啦，喺我哋个肺啦就形成一个高嘅气压。 而相對上高過大氣壓力呢，就從而啦，就將啲空氣呢就呼咗出去嘅。而喺呢個黃金定律底下，我哋一樣嘢要留意就係、是、我哋嘅肋間肌肉啊、橫膈膜肌肉啊，係唔能夠去控制到大氣壓力嘅。無論你點樣呼吸，你都並不是控制緊大氣壓力。大氣壓力係咁多就係咁多噶啦，所以我哋要控制嘅呢，其實係我哋嘅胸腔啦，同埋肺入面嘅氣壓點樣將佢降低。 低过大气压力，又或者将佢提高高过大气压力，从而呢，就有一个气嘅流动啦。而第二个黄金定律就系有关于胸腔嘅体积同喺个空腔入面嘅气压嘅关系啦。呢个系一个正常嘅空腔啦。当我哋吸气嘅时候呢，我哋就会拉大咗个空腔。咁所以啦，同样地都系得三粒嘅空气分子啦。我当一二三呢三粒嘅空气分子，当我拉大咗个空腔嘅时候呢。 其实佢个气压系会低咗，从而就低过大气压力，啲空气就会入咗去。相反啦，当我哋空腔嘅体积下降嘅时候，咁喺个空腔入面嘅气压就会增加，高于大气压力嘅话呢啲空气就会俾人逼咗出去，亦即系呼气啦。解决咗呢两大黄金定律之后呢我哋就要考另一个概念，就系、是、七大步骤，亦即系点样帮我哋答呢一条题目啦。喺呼吸嗰课呢。 最罩忌就係你 get 錯晒，你就以為呢，當我哋吸氣嘅時候，係啲空氣入咗個肺，從而令個肺脹大咗，係完全錯晒，係我哋將個肺拉大咗，令到佢嘅體積上升，氣壓下降，低於大氣壓力，所以啲空氣先會入咗去。 所以啦，呢七大步驟就係幫我哋好輕鬆咁樣利用兩大黃金定律去解決整條題目啦。第一就係、是、你要諗下我哋嘅肋間肌同埋橫膈膜肌究竟佢係收縮定係放鬆啦。今次係收縮，當收縮嘅時候，我哋嘅胸骨、肋骨成個攬應該點樣喐呢？就係、是、向上同埋向外喐。而同一時間啊，我哋嘅橫膈膜嘅形狀又會點樣呢？橫膈膜肌肉收縮。 令到佢由一個 dome s h a k e 一個拱形就變成拉平咗 （flattened），然後就去到我哋嘅黃金定律啦，將我哋嘅胸腔拉大咗個體積，從而喺個胸腔入面嘅肺部，佢嘅氣壓就會下降，下降唔係大晒㗎，係低過大氣壓力，所以啲空氣就會拉扯咗入去個肺個樹。 佢唔用 force into 就用 draw into 都一样，系抽入个肺，咪止系吸气咯。咁今次就问你吸气啫，下次问你呼气得唔得？将呢七步反翻转嚟做啫嘛，应该系一目了然嘅。呢段片好快手咁 go through 咗我哋嘅两大黄金定律同埋七大步骤啦。咁啊过往都有呢两段片呢，咁啊大家快快手睇翻攞嚟温书咯。而 part B 咧就问我哋啦。 点解我哋个肺如果喺呢个位置俾人哋去拮穿咗、破裂咗例如啦，我哋俾把刀一嘢插咗落去歪嘅呢个位，咁究竟啦，点解我哋个肺会塌缩咗呢？会 collapse 呢？咁我哋要理解呢件事呢，我哋用翻吸气呢一边呢系容易啲理解嘅。咁呢个题目呢，有两个好紧要嘅概念呢，我哋要留意嘅，就系、是、当我哋个胸腔或者个肺呢个部分受损嘅时候呢。 其实我哋已经系唔再能够控制到肺腔嘅气压噶啦。点解呢？因为呢度穿咗个窿啊嘛，穿咗窿嘅时候啦，自不然啲空气其实系可以喺度进出自如嘅。你谂下，你本身成个胸腔嘅位置系密窿噶嘛，有皮肤包住噶嘛，而家穿咗个窿，啲空气系咪可以好容易咁进出啊？咁所以啦，我哋咧就要谂下啦。 当正常情況下，哦，當個肋間肌咧就收縮，橫膈膜肌就收縮，將整個胸攬啊嘅位置咧，肋骨咧就拉扯向外向上，將個橫膈膜由圓拱形變成拉平咗嘅話咧，我哋整個胸腔嘅體積係變大，肺嘅體積都變大。正常情況下個肺嘅體積變大咗，個氣壓亦都會低咗。咁啲空氣應該係由個氣管入去嘅。 好可惜，而家啲空氣就喺 Y 呢個位置入咗去，所以我哋就要提及空氣就喺呢個傷口嘅位置進入去我哋嘅胸膜個樹啦。而呢度所講嘅所謂負壓呢，係一個比較嚟嘅啫，因為正常情況底下喺胸腔嘅氣壓應該低於大氣壓力嘅氣壓。咁由於出面高啊嘛，入面低啊嘛，咁我哋就用一個負嘅壓，外面係正，入面係負，係咪用翻呢一個高去低嘅概念啊？咁啲空氣咪入咗去咯。 但好可惜，而家唔得啊！我哋個肺係有彈性噶，呢、这個就係第二個重要嘅概念啦。由於啲空氣入咗去，係咪即係由而家呢個肺腔嘅位置呢？佢有一個高咗嘅氣壓啊！當啲氣壓入咗去嘅時候啦，由於個肺有彈性啊嘛，係咪會俾你撳扁咗佢啊？所以個肺呢就會 collapse 咗、塌縮咗啦。跟住啦，去到一點出發啦，成條題目考我哋嘅呼吸系統，當然啦，考嘅唔多啦，都係考翻個肺啦。 都未考到你个气囊啊、支气管啊之如此类，咁所以佢考嘅呢就系换气嘅情况啦，同埋啦睇病学摆我啦。虽然今次个病呢，佢就唔系话真系有名有姓嘅，咁就纯粹就话啦个肺呢度俾人拮穿咗。 咁啊，下次可能就直接同你讲咯。哦，阿 Peter 呢，佢就俾人攞刀吉亲啊！咁、那个肺呢就受损啊，咁对佢呼吸有咩影响啊？诸如此类。咁我先解决换气啦，七大步骤你要留意翻啦。系我哋先用肌肉去带动到我哋嘅胸腔啦、个肺啦、个体积嘅改变，从而啦就导致到个气压亦都会改变咗啦。我哋就解决翻呼吸肌肉啦。 就係肋間肌同埋橫格膜肌，誒漏咗個膜字添，唔我唔特別改啦。大家知道橫格膜肌啦，唔係叫橫格肌啦。OK，橫格膜唔係一塊膜嚟噶，佢一個肌肉嚟嘅。大家要留意翻。再引申到下一步嘅咧，就係、是、我哋鹽水嘅呼吸中心，一個不自主 involuntary 嘅 control，去令到我哋有一呼一吸嘅概念啦。亦同一時間啦，亦都係我哋 relative one 人類嘅生理學要留意嘅部分啦。 我哋点样控制到我哋呼吸嘅速度同埋深度呢？第二个就系睇病学大屙啦。今次要讲嘅呢，就系胸膜破裂，导致到我哋嘅气体交换都受到负面嘅影响，因为我哋吸少咗空气入去个肺个树。对于一个胸膜受损嘅人啊，佢嘅呼吸速度同埋呼吸深度有咩变化呢？你回忆下嗰啲电视剧啊、电影都好啦，一个人俾人一刀割落去或者中咗枪。 咁佢嘅呼吸速度、深度有咩嘅變化呢？而佢嘅呼吸嘅時候點解會感到疼痛呢？咁呢啲嘢呢，都係睇病學，擺喺嗰度學翻嚟嘅。今次呢個情況冇名冇姓嘅，下次嘅題目有機會會問你啦。胸膜炎啦，就係、是、當我哋胸膜發炎嘅時候啦，就會導致到我哋嘅呼吸時候呢，就會感到劇烈嘅疼痛啦。胸腔積液啦，就喺我哋嘅胸膜腔啦多咗一啲組織液嘅累積啦。跟住啦，氣胸或者平時我哋講嘅爆肺啦。 就喺我哋嘅气膜腔入面啦，多咗一啲空气喺树，就令到个膜咧就破损咗。其实都同呢个情况一样嘅啫，我哋个肺都系会塌陷嘅。第四个啦就系血胸啦，就系、是、喺我哋嘅胸腔膜入面咧就积聚咗血啦。呢、這个其实都系一个内出血嘅情况啦。其实全部情况都会令到我哋嘅气体交换咧受到负面影响啦。 当我哋呼吸嘅时候呢，亦都会感到疼痛啦、啊，但未必系我哋个肺感到疼痛嘅、啊。通常呢，喺我哋个膊头位置感到疼痛嘅，所以你唔会觉得自己个肺出事嘅。喺呢段片呢，我就想提下大家啦。嗱，一点出发系点样用嘅呢？咁我都同学成日问啊，一点出发系咪就系讲翻呢条题目问乜嘢噶？唔系噶。咁其实你会知道一点出发就系帮你自己去贴题啊，唔好靠人贴题，唔好靠两 Sir 贴题，自己贴题，因为你。 当做条题目嘅时候，你会知道啊一个嘅概念系可以引申到另一个概念，下次可以点样问你呢？你自己就会扣连扣连扣连翻一啲概念出嚟，你就会知道点样温书啦，系咪？咁同埋啦，讲咁多呢啲病呢，喺翻留言区呢，我会将呢啲病嘅资讯呢俾晒你哋。咁其实啦，真系方便你哋去贴题。好多同学呢，成日问啊，呢、這个病会唔会问？呢、這个病会唔会问？我觉得全部病呢，你哋都系 handle 到嘅。 而我相信咧，你哋老師教書嘅時候咧，都有機會提及過，因為呢啲就係拜屙最吸引嘅地方。睇病學拜屙係一個最精妙嘅途徑。我番説話咧，我真係講到口臭噶啦。我希望大家真係明白呢啲題目，你問我會唔會問我答你講，絕對可以。點解唔可以啊？呢啲概念咧，你哋係學晒嘅。 2017 question 5 is about our breathing system part A is a very straightforward question briefly describe the breathing actions that brings air into the lungs that means inhalation so in this question there are two major concepts we are checking the first one is about the two golden rules of breathing no matter breathing in or breathing out the first golden rule is about the airflow is along the pressure gradient Air flows from the region of higher air pressure to the region of lower air pressure. What does it mean? It means that when we are breathing in, in our lungs, in our thoracic cavity, there is a lower air pressure. It is lower than the atmospheric pressure so that's why high pressure in the atmosphere and lower pressure in our lungs therefore the air will be drawn in to the lungs in our lungs in our thoracic cavity there is a higher air pressure higher than that of the atmosphere that's why the air will be forced out of the lungs and it is exhalation and the golden rules, it tells us we cannot control the atmospheric pressure by the muscle contraction or relaxation of the intercostal muscle and the diaphragm muscle. The second golden rule is about the volume of thoracic cavity is related to the air pressure inside the cavity. So you can see the original size of the thoracic cavity and there are free air molecules. When we are breathing in, we make the thoracic cavity. Bigger. So, the thoracic cavity volume increases and the air pressure inside the thoracic cavity will be lower and lower than that of the atmosphere. And that's why the air will go into the lungs. On the other hand, when we are breathing out, the volume of thoracic cavity decreases and the air pressure will become higher and higher than that of the atmosphere and the air will be forced out of the lungs. So, after these two golden rules, we check the seven steps of breathing no matter you are answering the question for breathing in or breathing out we just follow the scaffolding for the thinking logic the thinking flow you can easily get full mark the first part you need to mention the muscles how can a muscle control the volume of the thoracic cavity and then control the air pressure inside the thoracic cavity. Intercostal muscle and the diaphragm muscle contract or relax. And then what will happen to the rib cage when the intercostal muscle contract to result in the upward and outward movement of the rib cage. And for the diaphragm muscle contract, it will change the dome-shaped diaphragm to the flattened shape. And all these two factors together, it will increase the volume of the thoracic cavity and when the volume of the thoracic cavity increases the air pressure inside the lungs will drop it will drop and become lower than the atmospheric pressure and therefore the airflow direction what will it be? the air will be drawn into the lungs or you can say that the air is forced into the lungs so you can see that no matter you are answering inhalation or exhalation you follow this scaffolding by these seven steps, you can deal with the question easily. So, for these two videos, you can check it for revision. And then, for part B, explain why the lungs will collapse if it is ruptured at location Y. The case is that just like someone is stabbed by the knife, and then there is a wound here in the lungs and in the thoracic cavity here, there is a hole at location Y. So, why the lungs will collapse? In this question, there are two critical concepts. The first one, in this case, we need to know that we cannot control the air pressure in the pyural cavity anymore. So we use the inhalation as the example to illustrate the concept. When the intercostal muscle contract, when the diaphragm muscle contract, it will move the ribcage upwards, outwards, and make the diaphragm become flattened. The overall effect, it will increase the volume of the thoracic cavity and the volume of the lungs and then the air pressure in the lungs will decrease become lower than the atmospheric pressure and normally the air they should go into the trachea and then go to the air sac however now there is a hole here that's why the air they will go into the pleural cavity at the location y that means the wound because there is a hole here. There will be a free flow of the air in and out of the location one. The air will leak into the paruful cavity from outside through the lungs. And what does it mean the negative pressure? Actually, that's a relative concept. Normally, when the volume of the thoracic cavity increases, the air pressure in the thoracic cavity is lower than the atmospheric pressure. So in the atmosphere, there will be a positive pressure. And relatively, there will be a negative pressure in the pyruvic cavity, so the air will be into the lungs from the atmosphere. However, now the negative pressure cannot be maintained. That's what we say that in the first critical concept. And when the air go into the lungs, go into the parovent cavity at location Y, and there will be air accumulate at the pyruvic cavity, and it will exert the pressure on the lungs and the lungs it is elastic. so that's why the lungs will collapse due to its own elasticity. For the curriculum mapping this question asking the respiratory system. Although this question doesn't ask you much about the air, the chakir next time it may ask you. This time it asks you about the ventilation and the disease approach. For the ventilation you need to recall the seven steps of ventilation breathing in breathing out and it is related to the respiratory muscles and the airflow and the air pressure so how can you relate the intercostal muscle and the diaphragm muscle how can they control the volume of the thoracic cavity and the pressure inside the lungs and then control the airflow and we can also extend the concept to the elective one human physiology how could we control the breathing rate and breathing depth by the respiratory center in the medulla oblongata? That's an involuntary action. What is the mechanism behind that? So, you have to familiar with this concept. And then, for the disease approach, for this time, it's talking about the rupture of the pyruv membrane or the pyruv cavity, and then it will greatly affect our gas exchange. Surely it is a negative effect. And maybe next time it may ask you about that. What if someone, uh, there is a rupture at location Y? What will be the breathing rate and depth of this patient? So you can record some scenes in the movies or the TV drama uh, when someone gets shot, when someone gets stabbed by the knife at the location y in the thoracic cavity in the lungs so what will be their breathing rate and depth and they will also feel pain when breathing what's the reason behind that and then some other disease you also need to recall it, about the pyural disorders so any inflammation of the pyrural, it will cause sharp pain when breathing and pyural effusion excessive fluid accumulate in the pyrural cavity and for the pneumophores, the building up of air or gas in the pyro cavity. Humophores, building up of blood in the pyro cavity. And there are different diseases here for you to get some reference. So, in this video, I would like to tell you that again and again. How can we use the curriculum mapping to predict any question variation? How do we formulate some new questions to check your concept? By using the curriculum mapping, we do not only analyze the concept being checked in this question. You can also extend the concept. What is the new concept? It doesn't check in this question. So you can find more information about these disorders in the comment section.